Uzaya baktığımızda aslında geçmişe baktığımızı hepimiz biliyoruz. Ancak en güçlü teleskoplarımızın bile bir sınırı var. Işığın henüz yeterince yol kat edemediği o mutlak karanlık. Peki ya size evrenin bizzat kendisinin devasa bir teleskop olduğunu söylesem? Einstein'ın genel görelilik kuramı devasa kütlelerin uzay zaman dokusunu büktüğünü söyler. Galaksiler ve dev kara delikler arkalarından gelen ışığı bükerek devasa bir büyüteç görevi görürler. Bugün insanoğlunun yaptığı hiçbir aynanın başaramayacağını konuşacağız. Kütle çekimsel merceklemeyi kullanarak zamanın doğumunu, o ilk patlamanın yankılarına dokunacağız. Kütle çekimsel merceklenme kozmik bir hiledir. Devasa bir galaksi kümesi tıpkı bir gözlük camı gibi davranarak arkasındaki çok daha uzak ve soluk nesnelerin görüntüsünü büyütür ve parlaklaştırır. Bu sayede James Webb gibi teleskoplarımız normalde görmeleri imkansız olan ilk yıldızları yakalayabiliyor. Ancak bu sadece bir görüntü yakalama işi değil. Bu, ışığın uzay zamanın bükülmüş yollarında yaptığı bir danstır. Biz bu merceklenmeleri kullanarak evrenin bebeklik fotoğraflarındaki en ince detayları, ilk atomların nasıl bir araya gelip devasa ateş toplarına dönüştüğünü inceliyoruz. Zamanın doğumunu gözlemlemek ne demek? Bu, evrenin henüz şeffaf olmadığı o ilk 380 bin yıla yaklaşmak demektir. Kütle çekimsel mercekler bize karanlık çağların sonunu, ilk galaksilerin toz ve gaz bulutları arasında sıyrıldığı o kaotik döneme götürüyor. Bir teleskop olarak kütle çekimi bize evrenin en eski fosillerini sunuyor. Işık, milyarlarca ışık yılı boyunca bükülerek bize ulaştığında aslında zamanın dokusundaki bir yırtıktan içeri bakmış oluyoruz. Gördüğümüz şey sadece bir yıldız değil, varoluşun kendisinin başladığı o kutsal anın bir yansımasıdır. Peki bu kütle çekimsel aynalar bizi büyük patlamanın kendisine kadar götürebilir mi? Teorik olarak kütle çekim dalgalarını da mercekleyebilirsek zamanın sıfır noktasına, her şeyin başladığı o tekilliğe dokunabiliriz. Bu insanlığın evrendeki en büyük keşfi olurdu. Kendi kökenimizin anatomisini izlemek. Ancak bu güç büyük bir soruyu da beraberinde getiriyor. Evren kendi geçmişini görmemize izin verirken bize neyi anlatmaya çalışıyor? Zamanın doğumuna bakmak aslında kendi aynamıza bakmaktır. Biz o ışığın içinde sadece yıldızları değil, kendi varlığımızın nedenini arıyoruz. 2026 yılı itibariyle James Webb ve ALMA teleskopları kütle çekimsel merceklenmeyi kullanarak daha önce hiç görmediğimiz bir şeyi keşfetti. Kozmik üzümler. Devasa bir galaksi kümesinin arkasına saklanmış olan bu antik galaksi mercek etkisiyle 100 kat büyütüldüğünde karşımıza tek bir disk değil, üzüm salkımı gibi dizilmiş 15'ten fazla kompakt yıldız oluşum bölgesini gösterdi. Bu evrenin şafağında galaksilerin nasıl kaotik ve parça parça birleşerek oluştuğunun ilk somut kanıtıydı. Işık bu kozmik büyüteçten geçip bize ulaştığında aslında bir galaksinin anne karnındaki ilk tekmelerini izliyoruz. Kütle çekimi bize sadece bir görüntü değil, evrenin en eski biyografisini sunuyor. Bazen hizalanma o kadar kusursuzdur ki arkadaki galaksinin ışığı bir halka şeklinde ön taraftaki kütleyi kuşatır. İşte buna Einstein halkası diyoruz. 2026'da teleskoplarımızın yakaladığı yeni görüntüler bu halkaların sadece görsel bir şölen olmadığını, aynı zamanda karanlık maddenin haritasını çıkardığını gösterdi. Işığı büken o görünmez güç evrenin iskeletini oluşturuyor. Biz bu halkalara bakarken aslında evrenin %95'ini oluşturan ama asla göremediğimiz o gizemli karanlık krallığın parmak izlerini sürüyoruz. Zamanın doğumu sadece ışığın değil, bu karanlık mimarinin de hikayesidir. Geleceğin teleskobu artık sadece mercekler ve aynalar değil, bizzat kütle çekim dalgalarının kendisi olacak. Bilim insanları artık sadece ışığı değil, uzay zamanın kendisindeki titreşimleri, yani merceklenmiş kütle çekim dalgaları sinyallerini yakalamaya hazırlanıyor. İki dev kara deliğin birleşirken çıkardığı o kozmik fısıltı bir galaksi tarafından bükülüp bize ulaştığında zamanın en karanlık ve en eski sırlarını da beraberinde getirecek. Artık evreni sadece görmüyoruz. Kütle çekimsel mercekler sayesinde onun en derin ritmini duyuyoruz. Peki kütle çekimsel mercekler bize sadece galaksileri mi gösterir? Hayır, hedefimiz çok daha derinlerde, kozmik şafak, yani büyük patlamadan yaklaşık 100 milyon yıl sonra evrenin zifiri karanlığını yırtan o ilk yıldızın parlamasına tanıklık etmek istiyoruz. Bilim insanları devasa bir galaksi kümesinin arkasından sızan ve aşırı derecede bükülmüş olan o cılız mor ötesi ışığın peşinde. Bu popülasyon yıldızları saf hidrojen ve helyumdan oluşan devasa canavarlardı. Onların ölümü bugün vücudumuzu oluşturan karbon ve oksijeni evrene saçtı. Merceklenmiş bu ilk ışıklar aslında bizim biyolojik imzamızın ilk satırlarıdır. Merceklenme sadece devasa galaksilerle sınırlı değil. Bazen
uzak bir yıldızın önünden geçen tek bir gezegen bile ışığı bükerek bize varlığını haykırır. Buna mikromerceklenme diyoruz. Bu yöntem Samanyolu'nun en karanlık köşelerindeki hiçbir yıldıza bağlı olmayan öksüz gezegenleri bile keşfetmemizi sağlıyor. Evrenin devasa büyüteci en uzağa baktığı gibi en küçüğe de odaklanıyor. Kütle çekim sayesinde ışık yılları ötedeki bir gezegenin atmosferindeki kimyasal izleri de okuyabiliyoruz. Bu, evrenin her köşesinde yaşamın filizlenip filizlenmediğini anlamak için kullandığımız en keskin anahtardır. Işığı büken bu muazzam güç bizi fiziğin en büyük gizemine, yani kuantum dünyası ile kütle çekimin birleştiği noktaya sürüklüyor. Işık bir kara deliğin olay ufkunun hemen kıyısından geçerken o kadar şiddetli bükülür ki zamanın yavaşladığını ve mekanın katlandığına dair kanıtlar sunar. Kütle çekimsel mercekler bir nevi kuantum laboratuvarlarıdır. Burada ışığın parçacık ve dalga doğası devasa kütlelerin baskısı altında test edilir. Belki de bu kozmik aynalar bize sadece geçmişi göstermekte kalmayacak, her şeyin teorisini, yani evrenin işletim sistemini anlamamızı sağlayacak son ipuçlarını verecek. Yolculuğumuzun sonuna yaklaşırken kütle çekimsel merceklenmenin bize öğrettiği en büyük dersin bağlantı olduğunu görüyoruz. Bizler milyarlarca yıl önce bükülmüş o ışığın bugünkü bu küçük mavi gezegende bilince dönüşmesinin haliyiz. Evrenin geçmişine bakmak bir yabancıyı izlemek değil, kendi bebekliğimize, kendi atomlarımızın dövüldüğü o ilk fırınlara bakmaktır. Işık bükülür, zaman akar ve galaksiler doğar. Ama tüm bu kozmik tiyatro ancak onu izleyecek bir göz olduğunda anlam kazanır. Kozmik aynaya baktığımızda gördüğümüz şey evrenin ta kendisidir ve evren bizim aracılığımızla kendi doğumuna bakıyor. Peki boşluk sandığımız yerler gerçekten boş mu? Kütle çekimsel merceklenme bize evrenin en büyük sırlarından birini daha fısıldıyor. Kozmik ağ. Galaksiler uzayda birbirinden bağımsız adalar değildir. Onlar görünmez, karanlık madde iplikçikleriyle birbirine bağlıdır. Bu devasa iplikler arkadaki ışığı çok hafifçe bükerek kendilerini ele verirler. Zayıf merceklenme dediğimiz bu fenomen sayesinde evrenin devasa bir sinir sistemi gibi birbirine nasıl tutunduğunu görüyoruz. Işığın bu görünmez otoyollarda nasıl saptığını izlemek aslında evrenin iskeletini, yani her şeyi bir arada tutan o devasa mimariyi haritalandırmaktır. İnsanlığın bir sonraki çılgın projesi bizzat kendi yıldızımızı bir teleskop olarak kullanmak. Einstein'ın hesaplarına göre Güneşimiz de bir kütle çekim merceğidir. Eğer bir teleskobu Güneş'ten yaklaşık 550 astronomik birim uzağa gönderebilirsek, Güneş'in kütle çekimi sayesinde uzak bir öte gezegeni, yüzeyindeki kıtaları ve ormanları görebilecek kadar büyütebiliriz. Bu, doğanın bize sunduğu nihai optik hediyedir. Kozmik aynanın bu son aşaması bize sadece geçmişe değil, evrendeki diğer komşularımızın evlerine kadar götürebilecek. Bizler kütle çekiminin bükülmüş kollarında bir gün başka bir dünyanın gün batımını izleyeceğimizi biliyoruz. Çünkü evren biz ona bakmayı bildiğimiz sürece saklayacak hiçbir sır bırakmayacaktır. Bugün evrenin en büyük aynasına baktık. Işığın büküldüğü, zamanın katlandığı ve kütle çekiminin bir teleskoba dönüştüğü o muazzam boşlukta aslında kendi hikayemizi izledik. Evren bizden hiçbir şeyi gizlemiyor. Sadece onun görebilecek kadar büyük mercekler inşa etmemizi ve bu kozmik dili öğrenmemizi bekliyor. Kütle çekimsel merceklenme bize sadece yıldızların nerede olduğunu değil, bizim nerede olduğumuzu ve nereye ait olduğumuzu gösterdi. Bizler milyarlarca yıl önce bir mercekten süzülen o ilk ışığın bugünkü tanıklarıyız ve belki de evrenin en büyük mucizesi devasa galaksilerin ışığı bükmesi değil, o bükülen ışığa bakıp neden diye sorabilen bir bilincin var olmasıdır. Kozmik ayna kapanırken ışık bükülmeye, zaman akmaya ve evren kendi şarkısını söylemeye devam edecek. Biz ise o şarkıyı duyabildiğimiz her an varoluşun o kutsal anına bir adım daha yaklaşacağız.